Bienvenue sur la chaîne Tonton Bushcraft. Je suis le Père Noël des bushcrafteuses et bushcrafteurs, et je vous souhaite de joyeuses fêtes de fin d'année. Pour célébrer cette période festive, profitez de moins 20% dans toute la boutique en ligne Tonton Bushcraft avec le code Noël24, jusqu'au 31 décembre. Découvrez des articles uniques et pratiques pour vos aventures. Des pierres à feu uniques et efficaces. Des tire-bouchons et des capsuleurs. Des planches latéraux en bois d'olivier à offrir ou à s'offrir. Car comme le disait si bien Albert Schweitzer, le bonheur est la seule chose qui se multiplie quand on le partage. C'est le moment idéal pour vous équiper et vivre de belles aventures en pleine nature, en solo ou accompagné. Prenez soin de vous, bonne fête, et à bientôt dans la boutique.